Икки сулус куонкуруска сыл ахсын саҥа ааттар тахсан көрөөччүлэри сөхтөрөллөр. Олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһитэ Василий Товаров хаһан да сыанаҕа тахсан ыллаабатах киһи кэргэнинээн Сайыналыын холонорго санаммыттар. Вообще ырыа тугур тугу суох короче талааным. Ону бүгүн холонон көрөөрөбүн диэммит. Долгуйа Дайыы вокальнай дуэт ырыаһыта Туора күөллэр күтүөттэрэ Геннадий Васильев икки уолу бэлэмнээн аҕалбыт. Ансаамбылга ыллыыр дьон эмиэ долгуйаллара кэмнээх буолуо дуо? Бэйэбит ансаамбылбытыгар Дохсун диэн ансаамбылга ыллыыр уолаттар. Биир уола Анатолий диэн физрук, уонна Тииттиэнэ бааһынай хаһаайыстыба. Ол кэмҥэ көрөөччү саалата тобус-толору буолбут. Сыл аайы сылдьабын кэтээн тураммын. Кэтэһэн долгуйан аҕай кэллим дьэ бу хаамай астынар кэнсиэрим буолар. Дьэ биһиэхэ миннээн туора көтөн кэлэ сылдьабыт. Дьону түмэр, туохтуур, дьон талаанын арыйар, хайыр конкурс буолла диэн биир. Онон үчүгэй. Конкурска барыта 18 паара кыттыыны ылла. Дьокуускай куоракка үлэлиир быраас идэлээх Марина Каратаева балтынаан ырыалара көрөөччү дохсун ытыһын тыһынан доҕуһуолланна. Киһи көтөҕүллэр эбит. Мин буоллаҕына олох культураттан атын эйгэҕэ үлэлиибин. Ол иһин диэн миэхэ адьас бу сонун диэххэ дии, сонун бу умнан киэстэҕим дии ол оҕо дьон ол булаабыппын. Онтон үчүгэй. Кыайыылаахтары көрөөччүлэр куоластаан быһаардылар. Харбалаах олохтоохторо эдьиийдии быраат Надежда Аким Федоровтар Гран-прини ылбыт дьонтон икки куолаһынан хаалан көрөөччү биһирэбилэ анал ааты ыллылар. Оттон кыайыылаахтарынан туора күөллэр буоллулар. Соһуйдубут, наһаа соһуйдубут, наһаа үчүгэй бырааһынньык буолла, наһаа үчүгэй бу сыллата маннык оҥороллоро наһаа үчүгэй. Олох устун эрэллээх, охсуһарга бэлэмнээх баран ис эдэркээн киһи. Бар дьонум Бу курдук ырыа дьоро киэһэтэ буоларын курдук үрдүк таһымҥа ыытылынна. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.